paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayan ba daw, agin indayon kamuklatan dita sirok ti mangga, kaslaawan mo't parikot mo. Mas dawak matin ka tuya. Iso abak bagitan ta itsura, takanayon ka nga agparikaut. Amom kaday no anya ti parikot ka. Amo kasan nga umno day ta parikot mo tuya. Ha? Tapno amaw, sikatin numero 1 a parikot ka. Parikot mo ka daw, nataerak bait nga asawan. Ato balat atiwag, no binis nga yan, tipo ako. Di ka man, oray na laad ti kaaruba ako na tananakaw. Nagwapo ti kaunggan na. Anya, apay nakitam ti kaunggan, day ta ibagbagan. Nagusob ka di dita sangwanan. Anya nagusob asasawam, saan kala asado? Narugit pa'y ti panunot mo. Ala, ingkaki din nagtrabaho. Saan laaday ta agtog-tugaw tar aramidam? Ha? Adyan sa ngamin letag mo. Anya latag mo ta sasawan. Apay kumatilittag. Trabaho, di magbagan. Ita, littag. Di adda letag na. Masado nagtrabaho. Ay, awat tilittag ko to yan. Dito ka man langay. Ay, apay ay. Kasla din sa magtitimplada tarupa. Ay, pagkunamay paray. At dala pa kariribuka. Masigurado ka kwarta ti parikot mo, paray. Mas nangamingkay ti parikot ka. Gusto ka, paray. Kwarta ti kadwa na parikot ti tao. Nakon kay. Basta nakamisot ti tao. Amukaw ti parikot na. No amaw ti parikot ko. Amumat nga raw ti solusyon. Lagla ka. Kumuyo ka kanya. Taintaman agdis kita. Anya? Ay. Di mo ko na nga intagtakaw. Ay, saan natakaw? Ibagagin ka. Pagbiyagan ti sika. Anya ko maday ta sika, pare. Sumurot ka kanya. Tatlo makita. Kwarog, apay akasla aburido ka. Ay, awan ngamin makukwartak antay. Igagpasada, tapno ada kwarta. Nagpasadaan. Papayag, sampay ang makaurno nga iti kwarta antay. Pangaramatam aya iti kwarta. At na kaya't wagatangain, ngam awan pagkatang ka antay. Umutang ako makinianggal, ngam awan may. No anya banday ta agatangem. Saan ka di amabalin, amaabuan? Umatang ako may tibaro ang motor ka antay. Katawan damat ti motor ka. Karag-karag ka now. Imbag lajay karag-karag angem ti awan. Oh, at datan dito'y sudat, paray. Anya ngay ti aramiden tadi tao'y. Ataw, tibulbulong ngawit ko, pare. Ibagata, makaagas na kito yung bulbulaw. Agpay sukaday, ang makaagas na kita. Yung kapuan. Itisplita. Ipukaw ta, ang makaagas na kito yung bulbulaw. Ay sinalbag ka. Pagkwartaan nga agpay saw. Ngam ang mga numaduktalan da, asaan apod no ang makaagas na kita. Saan nga mo da kita at tao da kito yung bulbulaw? Taga-syudad da nga may. Ay, maama ka kiti na ito nga aramiden ta, paray. Rugin kitin ti agriyaw, tapong makaduta, pare. Ay, sige man lang. Ay, umay kayon! At dadat-datlag ang makaagas ang bulbulong ditoy. Gumatang kayo! Tamaagasan, dagiti saksakit ti bagbagiyaw! Luman paray, pasitan ti tao, anya itat ti aramiden tao. Anya pa nga, pare. Gawin ta na. Kung nabilangay, tumanong tinaglakwang ta, kadagit yung uto-uto at ang tao. Uto-uto ko nam, namadamot na kay ranudan ta kadakwada. Nya nga, tiawag mo ititawa na lakamalukaw. Saan ka di nga uto-utaw? Sabagay, hanggang amangan mo agbalat at matlakad at ti madilar aramiden ta. Makaagas mo na talaga naging bulbulam. Sabagay. Pagbigat, sa bali man ang lisaw, di pa mananda.
Aglako tamanan ka dagiti bulbulong. Ay, katwin na. Iso ang mga alak kamit iti bulbulaw. Ang mga alak may. Tapdoan na daw. Agpautang ka man mo't iti sardinas, maumaray. Kaano ka kading agbayad? Ang mga numabayag kang agbayad. No ko magsuswilduha, ibagak akatapusan. Saan? Kaano nga raw? Saan ko ang maibaga? Saan ko nga min nga ugali ti agkaray? No amok asaan ko ang masigurado? Mala, ikan ka man langan. Amok ba't nagbayad ka no, da kwartam. Thank you, Marikwaning. Ay na, jak namin amog no nakanan di badong kao. Barang adda maitid na kanyang akwarta. Pangalaan ng kumamot nga. Malaksid no napan nakitang dan. Ay sos, nagsaya atan nga no napan nakitang dan. Imbaon ko itay bigat ang mapanagtrabaho. Nasuron kanya kat pinanawan na. Apay akas jay no daduma di ba dumaw? Nalaing agumura. Langit naman. Manot nila sa bulan na ito nagbalan. Aray. Mayak magkayam tinapanunot mo pagkwartaan paray. Kung nagtumit king kakay. Pagpiagan, tisikam. Ay, imbaglakit tinta nagsabat ta. Saan ko nga amo na ito'y apagbiyagan? Saan ang gagungit kanya ito yung kaw? Tumaikam iti kwartana. Uray ti asawa. Agtal na wada kwarta nga itapal ko itingiwat na analaing asumao. Payag nakiwat ti armas na kita, babaya. Dumaminsan, kwarta ti agas tingiwat na iti babae analaing asumao. Nalaingak ka talaga, anak ka panunod, iti pagkwartaan para. Isu alalaingan ta pa iti aglakaw. Tapno adda pa'y pagbingayan ta kwarta. Sumit ngatan, nagkapwam. Ngapay ngay, nagtagirin iti kwartaan. Kasano ang remedyaw tinaramid mo? Ay, saan ko nga ibaga? Ikan ka, iti kwarta. Nuti mumut ko na nga awan ti sirbek, nga asawa. Kaya't ko ang maamuan no nangalaam iti kwarta. Ay, saan mo nga amuay? Ito kiti lutong, tilinaon to'y bayaw. Ha? At damat nagpaiso ba yung ma? Anya ngay ti kargaray ka? Tinama, at na tinamay, at na kape. At na pagkapitan, yung bigat. Na, itaman pa'y pa daw. Imbag ano saan mo at hinakaw? Tanya, apay, at tatakaw, di pa nagrupa-rupa. Kaisuna, nataer to'y asawam. Di ka pa'y makapangpangan ni day. Di mo man baliktadan ti pasama. Oray mula imparparin tumangan ti nagpakpakasi kanya. Yeah. Apay adi ka matagtagan ng kwarong. Gapo ka day, tawan niyang kalmaw. Hindi matla sumangpatay, ta umutak iti kwarta na. An-anom ti kwarta nga utangan. Sukatak kumati motor ka. Awan ka di urnong mau. Nabayag ka niyang paspasada. Kanawan mo't pamilya. Mukaw, kagawan. Isu nga raw. Itatawan pa'y asawam. Saan ka anak ornong? Di ad-adan no adda pamilyam. Isungarog nga wampay pamilya. Naligatayin. Day tanga tati makagapaw. Saan ka di agapo, takapsot ka nga agara. Yay. Agsarita taman iti nalaman siya. Pangal-alaam iti gatgatang mo iti karne kan tinapay. Imutang ka ka di manang. Apay, agrupa ka di amang uta. Nangalaam nga raw. Ay, kitbukod ko matadiskarti ah. Isuasan mo niya ipagbaga, nga awan sirbay. Imbaga klaan dahi tadi ka mga minaggungunay nga trabaho. Ngam adamag ki di pagsayatan na. Ay, maga, yan. Nagkita kami, may sakiyan. Napan kami, nakipurdiya. Sa dinaw, tinakipurdiyaan niya. Saan mo nga amuay, no niya tinaramid bijay. Intun bigat, mapan kami manay. Papanam, tataba daw. Ay, katingnak man makipurdiya na. Ano naman ang kwarta? Anya ka diti trabaho.
Uray anya dita na. Basta pagkwartaan. Dita guys, no saan ang kwarta. Ay, pagina. Ay, ang mga numaymayat na itapakipurdiyaan, tata. Mabalinti sumura, oh. Wala nga tao, ti kasapulan dahi dyan. Nakamilaan, kin Douglas. Ha? Nanya nga iti trabaho ya, oh. Kuha. Glakaw. Kas dyan. Lako kami, di agduduma. May mayat na tanata. Niyam ti agpasada. Ay, dyan ka mo ah. Saan ang buntag nga agpaspasada? Gusto ka, day. Ay, nagrigat langit din ti agsapol iti kwarta. Nalakalag waraw, no nasirip ka. Ang naawan ti amaw, ay kinarigat ah. Sa bali, ti pa nagburungi iti may sa papaya kimatang itay Ay, bayan di ka nagurungi eh. Tinas ka, matang, iti lakot ah. Kimatang, damang, sinumbarang lagmad na iti tinamag na. Ha? Kanya ka iti dinamag na. Tagaan mo na kanaw. Kanya kanaw, ti pamanag nagta, makaagas na iti lakot Mairupaan ka, nagdadya babae. Saan ta nakamaskmag? Saan ko ang makigbay? Magkita kami manag. Sino nga tadadya babae? Di sula, may dasaludsod na. May papanitilang lakot ah. Ay, saan na magsalitaan na dyan, babae? Naglakot na kitay. Mas dawak man iti dayta babae. Hindi kumangay, iti bibiyang na, iti trabaho da. Ay na. Nawadwad man ang tinaglakwan tayo tangal daw, pari ba daw? Hey, way pare. Hey, naglakakit ti mangloko, iti tao ako na nga. Ngam no awat yung paluko, di awan mo't kwartata. Takit mangalay tayo, umabulong ah. Paglalaukin ta. Tantadin ta, kamusan dapat lang. Arigla daw. Nagtultuloy akas taoy, mayata pagsapulan. Naglaka trabaho. Sana makabanaw. Ngam numapan ka makiraan. Ay na, nagiliga. Ay, wala pare. Kaslata mo't la albularyo itan. Ang tim-timplata iti agas ko naman. Sa lakas na, paray. Pud-pud mo, nga ilbularyaw. Kanayon mo't arumwar ni Badong mo. Anya ka diti trabaho na. Makipurpurdiya ka numot nga aglakaw, maray. Imbag man, makasarak nga rod iti trabaho na. Manipod pinagungta, nakanayon laang na nakailan kay dayaw. Napanmat nagbirok iti trabaho na. Ay kahit adda nga rod pagsayaatan ti panagunget mo Kaslakas ta nga rod, maray. Ay, no maminsan, masapol apalagipan ti asawa, asado. Pudno day tayong baga, maray. No saan ko apinalagipan ni Badaw? Saan ang nagkunay? Sa dino ti ayan ti trabaho na. Di na mag-imbaga. Basta dita sa bali alugan. Kuna na ba? Ito'y taas si nagtisimbahan nga pwisto, pare. Ato, di tao, di tao. Sige, tayo rugik man ti agayab kada iti gumata. Madamdamalaeng agpilan, nagiti kunag amang tikmanay, iti nasaya, nagasa. Amen nga da sa gubanit na. Umay kayo, tano tila may anabirtud nga agas. Naggapupay ijay abroad ti raman na. Uray nagina, tamaikat mo ti sa gubanit yo. Aha! Da kayo manan adwa. Ha? Peke ti agas yung. Ha? Amuyo ka di nga impa-examin ko tilakla ko yung agas. Kat saan ang makaagas? Inar-aramid yun lang. Anya ti kalintagam amang husga kada kami. Saan ka nga ginlalaing si Kalakay? Kaya't mo ka di nga ipakitakpay kan katipang manak na amay saak a pulis. Pulis. Pulis ka na. Ay. Pulis ka man. Ay, pangasyo ka di Di naktiliway. Uray tayo din kaduak titiliwin nyo, ma'am. Pwira. Kasi muro talaging kuha na. Apay asaklag. Kat nagtulagan tamot na ito nga inaramid ta. Nagbingayan ta pa'y tigin awa.
Iso apagbingayan tamot ati dusa. Ay, sinalba. Ay, jak amo akas to'y gayang ti bunga ti aramid ta. Ay, Awanan ti adupay aso. Ay, Sumurot kayo asi tatalugod. No diyo kaya't anak dangas ti maganapyo. Gapula ang iti kwarta. Mangloko kayo iti padayo at tao. Ado tinagreklamo. Iso at tiniktikan kayo ado. Ket napanaknakak. Amang loko kayo. Ay, da kayo alalakay. Saan yung alukwan ti padayo at tao? Tadumtang to, ti pannakaluktan. Alasigay! Tinan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para itiradyo ni Steph Meron Nalika. Yan iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday ko yung estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. saan ka ba't nga gituron, Achep? Tani, nakasip-sip nga ti aglawlaw. Nagtakrot ka magtanjaw. Nagsipngat nga rod, mait. Uray asino mat mabutang iti kasipngatan. Apay nga min anasip nga katadamat street light itay. Awanan nga iti street light, Chip. Apay nga wantan. Di mo yan nadamag. Abinarsak ni tata ba nung aming street lights? Mukasta mabartag. Ay, isumot lagay man nakasip-sip nga Ay, Chip. White leading samad din nakatakdari di higit ti kalsada, oh. Ah, ay, white lady talaga. Chip, ano yung itaramidan ta? Ay, mabuti nga kiti white lady. Ano yung itaramidan ta, Chip? Tumaraitan! Apay, pudno ang nagtarataray kayo idirabi idinapan kayo nagrunda? Saan ka day, kagawad? Ay, pudno, kagawad. Nagtartaray kami kini Chip. Ay, istoryahan na pailaing, mate. At namin nakita niya white lady, kagawad. Ah, white lady? Nakakitaan nyo iti white lady? Awad ka day, kagawad. Pudno mat Chip. Imunakan tupay at imaray. Musim maruno ka, mate. Lilumbahan naktupay. Amin naman. Na, takrot kayo matgayam atanaw. Kunakman no naturod kayaw. White lady mo't yan nakita mi nga may. Abay namin kagawad. Tasan mo't nga agsilaw dagiti street lights na yaw. Ay, di yu aya makita. Atong galmabartag ni Kabadong. Pagpupudutan na aparsakan dagiti street lights dito'y barangay. Oh, di mat isutimbaga kin ka, Chip. Nagturod nga garamid iti madinitata ba daw? Gaputan muna nga wan ni Uncle Kao. Ay, badaw. Apay arumor ka manang. Wala, kasumit nga tayo. Apay nusumit nga. Kita bumitin ha. Saan ka arumor? Mapan ka manan aginom. Ay, alam dan na ngay. Tilanto manan aramidaw nukasta mapartag ka. Binar sa barsakmaw dagiti street lights dito'y barangay. Apay, di mo malagip day ka ngay naramid mo, ah? Amo ka. Yung gagarak na dyan, abinarsa. Iso nga ita, nakasipsip ngutan taglawlaw. Baya ba? Ano na tarimaanin, nagititanag. Dadalag mo kita, nakatugang. Nuagrunda kayo, agan-anad kayo Tani pari badong, agbarsak nukasjay anabartag. Unang raw, antay. Ay, nakasipsip nget aglawlaw. Gapo iti panagbarsa-barsak na kadagiti street lights. Gusto nga rin ang mabutan kami na mapanagrunda. Apay ang mabutang kayo. Awan lang ni Uncle mo, mabutang kayo. Awan mo't namin silaw.
No nga, parang manan kada kami dyan white lady. Nagkuna nga da white lady. Adam nakita may antay. Kat, kasano nga roden da ito barangay tayo, no saan kayo nga agronda? Bayan nyo ani tata ba dong tiagrunda? Rinabimat arumura na baratay. Iso nga ron anas kan nga agronda kayo. Tama nga no andang tumanan kalukuan nga aramiden na. Ay, hunan niya. Ay, dinadaol na amin nga street lights. Huwag nga raw. Sige, agrunda kami ata ano, dito'y barangay tayaw. Uray nasip nga eh. Chip, si kansalangan ti mangituloy ti ronda. Ha? Tama eh. Makapagkakasong tayo. Ha? Si kamay. Nasipngot lang, makatrang-trang kaso kan. Win, Chip, nabara ako. Uray na padapan na. Nan? Saan kamot ang nabara? Ito masabat ta ka, Chip. Awan, panunot mo lang day ta. Anyay nga rin dito masabat ta. Tao mo't na magbag na. Kapri ang magbag na. Saan? Tao day ta. Wino saan? Aswang na ita. Ang taya mo't aswang. Kita mo, agtumba-tumba mag na. Hoy, Saka! Sa dino nga iti pangiturungan ka niya. Gayang tataba daw. Nagtumot ka. Tataba daw, nabartag ka manayin. Saka din tayo takwarag. Wain, tataba daw. Agrun-runda kami kinidyawn. Uray na siglay. Siglat natin pa nagrunda may. Ngamin, binarsak mo mat amin nga street lights. Nagpuna binarsak ka. Aduti mang ibagbaga, tataba daw. Ha? Abay nga binarsak mau, tataba daw. Kaya't ko arurudag ni Uncle Mac. Katawan mo't ni Uncle Kaw. At damot na panan na. Ay, awan na ya. Ay, perjik mangarundag iti alat dito yung kalsada. Ay, madimot tata. Ikarkarigatan mi nga inarami na kita kaalat. May isa, kinastusan ti barangay da ita. Ay, ganda saya at ano kasta. At naganas na mabirde. Nilay. Di kaya't pirdi tataba daw. Anya nga taramidan pa, Chip. Kaya't na matapirdihan dagiti alat. Huwag nga raw. Alangan may palubos talatan. Ay sana. Anya di pagtungtungtungan nyo dita. Awan, tataba daw. Iramandak mo da. Wendo, siyang sabay. Ipag-isistorya niya. Ay, badaw. Anyaman ti pinirdi maum idirabii anabartek ka, ha? Awan mo't malagip ka. Ada, apay kumadi mo malagay. Di plano, mapankuperjay. Nagiti alat dita kalsada. Ay di mor aramiden day tabadaw. Tauray siya katimulong anang tarimaan ka dagita nga alat. Pagpapintas iti barangay dagita. Pintas ka. Dadailag. Awan, di makalapod ka niya. Ado kami amang guraken ka no aramidem day ta. Ay, oray manggumura kayo amin. Anya mo't si Bibiang ko ngay. At damot ka no plano ni Kabatong amang perde kadagiti alat nga inararamid tayo, Maray. Ne, apay ngay. Kakaiso na apinmintas di barangay, hindi anda na kita nga alat. Napinturan da pa'y nga, men. Kanamulaan da iti na duma-duma asabong. Iso ang nagmayat akitaang. Ay, win nga ron ah. Yung apay aperjen na. Dadaol santi ulo na di atao. Saan tayo lang nga ruden ang nagtagtagare. Iti binarsak na dagiti street lights. Awan tumat nga min kabuteng na. Dagiti ngay tanod. Kabuteng na dagiti tanod? Dagiti kit di tanod, ati mabuteng kan kuana. Apay ko maakabuteng da, kat laklakayanan ni Pari Badong. Jakman amo kadagiti tanod, no apay akabuteng da ni Kabadong. Mamarta apari Badong, ngam isukit din ti kabuteng da. Ah, sa kayo at tanod. Makita yun, dahil ito yung style ko adumanap. Oh, kastay. Chip, kasalamat style ni Jackie chan ti panagdanog na. Style lang, Mike. Tataba daw. Padasa man ti dumanaw, no talagamit lang na pigsa ti danog mau. Pangipadasa ngay.
Asino ka na kayo? Ti kaya natin madanaw? Medyo langay, tataba daw. Wala sa Virgin. Iparaman ko man king ka, no kasano ti kadagsan dagiti makadumanag? Ay, sana tataba daw. Sana sakti pang ipadasam. Sige, tataba daw. Tagngalak ni Jaon, tadanugan. Ay, sige na. Jacket ni Madanaw. Sana. Nalpasay. Nalpas ka na. Ginanog na kan, John. Ha? Awan matinarik na. Basta ako matagsipat ni Pila mo. Ha? Awan matinarik na kadanog mo. Tataba daw. Anya? Wangag pa isaw, tataba daw. Kasla sipat lang, matinangig ka. Iso dahi jayan, tidanog mo. Kapigsa, nadanog ko day jayay. Nasaksakit pa itikadal ni nanang ka. Kapoy kamot ka, madumanog, tataba daw. Unak man no nalaing ka. Nasken alakdan yo ti plano ni Mari Manong amang dadael kadagiti alad. Ta nagrigrigatan tayo ngay nararamid dagijay. Unantay, lapdan niya talaga. Amangan no intun mabartak no rabi kat dadaelan ng dagijay nga alad. Nagrunda kami intun rabi Rumbeng laeng. Apay, kabutan yo aya. Saan? Apay kumakabutang may, katlaklakayanay. Katwin bay, galastog laeng ang sasao. Angam kinapudno na, takrot dayjay. Nanto pa yan mo ti dumanaw. Makadanog pa'y aya dayjay kat laklakayan nga rudan. Kaiso mo ti palpalastog na nga may. Di kinalaing na kanwa dumanaw. Apay, di mo malagit, itinagdinanog da ka ni Uncle mo. Ayawanan niya. San mo't adim manong ti danog na kini-uncle ka? Iso nga ron ako na kasaan arumbang akabuteng yo ni tatayo abadong. Wanantay. Isukit di at tibut-but ninyo. Ay, takrot ni Pari Badong. Kat no kabuteng namin, ultimo aniniwan na. Ay namaray, baybay akon ni Badong ko. Paisundumit lang, adi nagdingdinggan. Uray namin anukon abi nagbagan. Ay, talaga asaan na kaadengdenggan, Mare. Naumakpay kit din amang bagbag akin ko anak. Ay, uray asyonumat talaga ang mauma ka. Iso Ay. alakdam. Tane, plano na kano adadaulan dagiti alag amang papapintas dito barangay tayo. Imbagak beten adi na dadaulan. Hanggang ipapilit na latamang. Makaungat akin kuha na ni Inteng no ipapilit na dayta. Ay, kit makaamumutan ay dibiyag na maray. Ay, sigurado nga agungat to ni Inteng. Tane, saan na dagiti alad ti dadaulan na. Tane, dagiti street lights talaga adi na daulnan. Kitain tayo man no anya ti maaramidan dagiti tanaw. Tapno maprotektaran da ito'y barangay tayo. Itataawan ni Kapitan Maray. Data man na yun dyan. Ngumapay day tapuraw nga ulays. Kat, pagulis ko kabayatan ti panagrundata. Ulis pa'y mutday tayo nalam. Sa pa'y puraw. Ano makaturturo ka, di ada pagulis ka. Ay sana maturog ti aramidan ta. Naskan na si Rodin ta. Kaya pagkita nga pa nagtulipot sana ya, mabaleng. Saan nga rin na mabalain? Kasano ka makapagrundangay no maturog ka, mate? Kita ang data sumungat. Nagdiwar-diwar, mate. Ay, nabartak mananday ta. Minsamot tataba daw. Tataba daw! Papanam! White Liday! White Liday! White lady, ti panangkita na kanya. Kat, mabuting maggamit ti white lady. Asik gamang kita eh. Tapno at mabutay. Ay, gula niya. Badong! Ayaw, mas resident na White Lady dito ay agawad. Badong! Ay, sus! Shop the White Lady! Ang sopay ganyan! Ay, taray pa daw! Tamaten ka, Badong! Oray sa dino ti papanam! Ay, taray pa daw! Partakam dito malay! Puno gayang di magpagada White Lady! Umaya kun Badong! Mang mga anak itilakay! Ay, tuyang! Lukat ang dali daw! Tuyang! Ay, darasip na!
Apay ay akas ka lang nakakita iti alalya. Ay, pasiragan ako na. Iri ko po dagos na itaritaw. Darasay ba the white lady? Ayan ti white lady. Ay, magkamatin na tuyag. Nakurso na daan na ka ti white lady. Day ka nga may na isang karumor iti rabay. Pagkatawa ka pa ilang, mate. Iri ko mo na tayo taritaw. Ay, sos ba daw? Ha! Adag pa'y so white lady amang kabkamat yun ka! White lady! Umay ka! Ada dito'y ni Badong Tao! Ay, iri ko mo na kunaktay. Ay, di naman gudbun yung tuyag. Ay, Badong! Kunak man no awan ka butang ma'am. White lady lang, kas kauna yan na nervous ma'am. Nagmayat gaya mabutbut nga ni Tata Badong, Chip. White lady lagayam ti kabutang na. May titaray na itang. Kinamat ko aking gaya di balay ta ka. Ispaintong sumaro na. Butbut nga tamanay. Wag, amutan wanya ti kabutang na. Oh, sumipngat manan Badong. Rumor kan samay. Nagkunaking ka. Kano ka darabi arumor ka ama panagin inaw? Ay, saan itang tuyag? Narigat eh. Ang mga numasabat kumananday jay white lady. Ay kit sigurado nga urayan na kanday jay. Tuyag langit man ay. At nasurot-surotan na ka. No dadaulam dagiti inaramid ni nga alan. Ay, saan ay? Saan ko napirjay dagita nga alat? Kano iso ti planong nga ramidan? Awanan ti plano kakasta, tuya. Nay, apay day ta resibong ipagpagitan, marikwanan. Iso day ta, tibayan, iti pinarbarsak mo nga street light. Nay. Nagadag. Kadugayam ti pinerdi masilaw. No di mo ko mapinerdi nagidya silaw. Nalawag ko mati aglawlaw, kat saan ka makakita iti white lady. Kun saan nakamot akamato ti white lady. Bayadam dagita. Tanaskan ang maitarimaan sa peso mangbat ni Kapitan. Agungot day jay no maamuan na anaperde nagiti street lights. Aw, nagrunda tamanay. Yung inalaman ng day tapuraw nga ulays. Una, tapang butang kumanan kini Tata Badong, nurumwar anabartay, Chip. Ay, unan niya. Bagay ko matlaang tagbalin na white lady, Chip. Nakabutbuto nga kadimotlaang, Wan, Mike. Iso nga rin aking nabuting na kanitata ba daw? Ay na, Tata Badong. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno saan ka amabalsan. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sawalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junre. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod at di pa'y metlaan nagpaliw. At to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Gawanin nung yabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Badang, intaman kiti alaan ti buryas nga ipatarakan ni Pilo kanya. Imbag man tay kan nakatitarak na.
Ado, may timabalin na bugbugan na kananda ki idi Una, tado ti balang akamuti ijay turaw. Masakupan may ni parinting ijay. Oray masakupan da, di damot makanti balang akamuti. Saan ka di nga damot baboy ni Maribana? Oray adda, agin na kami amapan mangala. Ako may pangadang may mata. Mga nota may pagana. Oho, di damot makanti balang akamuti kuna lang arudang. Mangala aktulatan At daytan ti baboy to yan. Duwan, ti pa ka na maburyas. Ay, adamot laangan taraknat aburyas. Sapay nangina itati baboy numalakaw. Sa mangalan iti bugbugay, naramitan iti markan. Ay na, anda busbusisi kan balangag di taasido. Isupay lakin nakalaog. At tadam iti napinaw, taburyas pa'y lahat na kita. Kung nalakada ka na. Wen, danag mun aya. Inton sumarunong agbugbuga. Ijay tunturod tinakpangalaan iti bugbuga. Nung ipakadam pa nga muna iti aking kupwa. Kanunlat baboy, ipakada pa. Tigit ko na. Mapay, hindi ka mapay. Ito pa hindi magkalukalyam. Hindi mo magkukwa. Ay na, kanunlat ti baboy, pagtaktakak pa'y amapan ipakada. Iturumbang laing No si kamit sa alahin na timula na. Agriri ka may. Saan nga rod amula tinakalaan? Balang mag, idi pa'y laugma amula na kita. Puro yasa madya awit ni Mari Madumit. Tapos tayo nga, Maray. Kun maray, impatarakan ni Piluday di aburyas. Ay, adamot nga rin pakakumikuman na nga ibugbugan Un amaray, adumat di ta ti mabalin nga alaan nga ibugbaw. Tapno mabibi lao kamet iti feeds. Nanginamat ti Fades maray. Ano saklaan ng dagbugbaw? Adumat ti mabalin nga alaan nga ibugbaw. Adaw ti kangkong ijay talaw. Adda pa'y balangag, ngalaw, busbusay, kun balang nga aba ijay waay. Ang ti sa ludsod, kaya't nga tati akin kukwa nga ipadawat. Iparit da ka day kat nagtubo lang mag. Win angem adamot baboy da apakanen da Maray. Kaaduan kada tayo ngamin dito kabildana. Kat adda baboy na. Sa langit yawan baboy na dito'y kabildatan, kagawad. Unsa, kwarog, makumi-kumakbat ngamin ngaglakaw. Uray siya, makumi-kumakbat nagpasada iti tricycle kaw. Mabalinta mo ti agtarak ni iti sa balay. Di saan ang narigat at tarak na. Kas kumaiti kuniho. Miramidan lang iti kulungan na. Sa pakanan iti ruot o dalpasaod. Ayunan nga. Dapay magatang akan ng tikuniho afegs. Agpaarami daktuman mo't iti kulungan ti kuneho. Agtarakenak iti kuneho. Panasan taman nga agpaiso kagawad. Magtarakan da iti babawi. Kuniho magkadata. Agparamit ka nga ron iti kulungan ti kuneho. Nakaman na ka. Agbayad daktukan ka. Sige kagawad. Dua kulungan ti paramit ka. Nanatuyan. Umaya ko mamangala iti ka ng tibaboy ko ang alog. Angam inalang matay. Di mo ko na nga ipaidam mo ti ruot nga inalak iti talon niya. Ada nga minmat baboy mi, nana. Iso ada kami kumamot ti mangala iti ruot ti talon ni Kanan mo ti baboy mi. Malasan taon, ruot lang ipatit mo pa. Ruot lang agpaiso. Angam taraon mat garot ti baboy. Na, sao ka pa'y lasaw. Ibuat mo man kit dito'y kargak ta mapanakaw. Makaibubuat. No di mo maibuat, ibati mo takukwakon. Ruot mo ti talon mi. Naglalay nga mo ngay. Siyak kinang kumpay, alaan. Ingka nga rugan. Saan kan nagsubsubli dito'y talon mi ang mangala iti ruot? Nanatuya. Imbak ta nga sabat ka, tatabadong. Pakibagaman mat ka ni Nana Toyang. Tasaanin ang mangala iti ngalog kan busbusi iti talon mi. Takanan mat ti baboy mi. Apay, may nangalay di talon niya, basa. Wen tata,
At ang aming baboy ni. Lagi sila ang tinamnamak na ipakan ka dagiti baboy. Mala, da ibagaktukin ko na, basa. Agyaman na ka, tata. Imbagpaykan ka, makaawat ka. Ang ninanatoyang. Mala, pasensya mo, ni Nana Matuya. Apay, tata. Awan ka di tiruot, ijay talon nyo. Ay, awan. Tangkit, tikalon may. Agring-ring nga din, Nagango amin ay, naruot na. Maray, anya day ta nakasako asinusuon mo. Agduduma aruot abugbugan, maray. Adda busisay, adda ngalaw ken daduma pay amabaling nga bugbaw. Nasao kanyak ni Berta. Ano mabalin, saan ka kanong nga agala ijay talon da? Takanan kanumat ti baboy da, maray. Na, pati ka diruot kat maiparit itan. Saan mat ko maiparit? No saan da nga ipakan iti baboy da mat, maray. Ipaidam da kidan, ultimo ruaw. Dagitay ngamin awan baboy na ati pangalam iti ngalog kadabus-busi maray. Ay, basta mapanak ijay talaw, no da nakita ka kitalaag. Ay, agririmot nga ro dagitay adamo baboy na. Ay na, bay amidang agriray, maray. Pinartakan ati agala iti kanan ti babaw. Ay, jakmet umanugot iti dayta akapanunutam, maray. Danti kulungan ti rabbit mau kagawad. Impan kon di tasikigan ti balay mau. Alaman nga raw, kwarog. Ibagam no kaano ka amapan gumatang iti tarandag, tagid danta amapan. Wain kagawad. May met magkitan ta. Tapno makatawar ta. Ay, imbag ti rabbit, kadalaklak nga si Kaswan. Saan akas iti baboy ang nagrigat nga si Kaswan? Adupay ti kanon na. Dakkel mo ti mapaglakwan da, no ilako dati baboy da. Uwan mo't kit di saan ko mat ngamin amasanga? Nagpataan tan Sige, ito bigat. Tapos kumatan ti rabbit ta. Dagasin naktunubiga, taglogan nakiki tricycle mau. Regla daw kagawad. Lumakagatang ta. At damat makunan at arakan ta. Kat saan tan nga umapal kadagiti adda baboy na. Na, nagmayat abuyaan ti panangan ti rabbit. Kaslaay Ngarog kagawad. Mano ka di tingatangan. Mga naakman iti dua pagasawaan. Ay uray sakmay. Dua pagasawaan na tigatangay. Maglangay gat-gatangan iti fights. Kan iruruutan no masangaw. Oray siyak mat Mangrutak lang no masangaw. Igatangak mat iti pigs. Wan kagawad. Basit lang mat ti kanin ti rabay. Isumad. Medyo dakkel mat ti kalakyan arabi ta. Mayat lagi ito yan. Hey, nyangay da kita nakasako nga imot, ma. Sila nadagsin, ma. Ay, balang akamuting kahoy. Kay, impakada may kaking kuko, Balang lang akamuting kahoy, masapol pa niya pakada. Ay, uray, Rumbang nga ipakadam. Mapad ka, agpasak-pasak, iti pasakupan ti sa balay. Ipakadam mo Adulamay, nagatulakit nga pumang. Kumaak, numula tinalak. Ay, uray nga raw. Nagrigat talaga, makaawatin na yan. Sika, ti adula ti amuna. Nalaing ka sumao. Saan nga ta makaulaw, dahi ta akamutay. Anya makaulaw. Maulaw ayamot ti babaw. Apay, taaw, tapno maulaw. Chip, nyaman tinakalaglag iba, malagtarakan iti rabi. Agtarakan dagiti tatuma iti babaw. Agtarakan akmat iti rabay. Jong. Mayat nga agpaiso ti agtarakan iti dingwain. Yung tugtugaw latan. Apalak nga rin dagiti agtarakan na babaw. Nagrigat mat ngamin ti agtarakan iti babaw. Tagpaspasada akmay. Sa bagay, ti baboy, masapol ang padigusan nga inaldaw. Ti rabbit, saan? At ano ti kanan ti baboy? Ti rabbit, basit. Gandakkel ti puunan, huwag tarakan iti babaw. Ngam no aglako kamay, dakkel mo ti paglakwam. Gusto ka, Chip. Nawan ti dakalapunan, agtarakan langan iti rabbit. Huwag numanaw.
Nujak agbidot. Kamuti manenday ta imet mo, nana. Ibagam kadimanan akamutim day tao. Dita masakupan mi tinagkapwam. Sigurado adita manen tinangalam iti kamuti. Saan mo mat ngayon mula? Balang akamuti day tao. When tinaktakaw samot amin ti ipakpakan mo iti baboy mo, nana. Anya at linakaw. Aglisi ka man kigday tamagnaa. Sige, nana. Ipakan mo amin dagita kamuti abalang ka dagiti baboy mo. Kita man mo dumakunda. Umapal ka laang tadakdakkel ti baboy ko ngam ti baboy mau. Ngam awan ti tinakaw ko nga impakan ko iti baboy ko. Ngam da kayo, nana. Puro tinakaw. Mare. Anya nga hindi nakakulong atarakan ni Marikwana. Rabbit, mare. Ik-ikan na itiruot nga indala na titag-igin ti kalsada. Imbag man takayat na ti agtarakan iti rabay. Nagbabasit atarakan. Imbag dya adatarakan na ngam tay awan. Uray ni Kwarog, adamot rabbit na. Diyak kayat ti rabay ta nagbabasit. Sayang ti manaw. Apay kumaasayang ngay. Babasit na pa'y kita, ang dumakkel danto. Ngam saan adumakkel akas iti baboy. Dadakkelan dag iti baboy kaw. Dumamot ati baboy iti rabbit, marituyang. Dakkel ti puunan iti baboy. Idinto tabasit lang ti puunan iti rabbit. Ay, iso adyak kaya ti rabay. Pagbanbanugam lang. Hanggang saan mo't amakabannog? Saan mo mo't apadigusen akas iti baboy? Manulang akilaw ti karni ti rabay. Katawaan kit din ni Marituyang tirabit ni Marikwanag. Trabay ang katawaan na, antay. Nagbabasit ka now. Manula ang kanumot ti kilo ti karni tirabit. Uray tabasit matipuunan na. Ti baboy na. Ataw, ti kinapa na. Tagal alalatan iti bugin na. Di na pa ibakata. Saan na nga ipakada? Takuna na aruot laeng kanumot. Saan kanu anay mula? Ruot lang nga madamot baboy ti akin sakop iti pagalalaan na. Day takot nga rod, ang amumatan ni nanam atuyan. No daduma kat saan nga umno, tirason na. Apay nga di baboy to yan. Aglablabutan mo tintingiwa da. Agkusay-kusay da mo tay. Apay ngay, anya tinapasama. Limabasak itay ikulungan da. Nakita ka kasday da mo tay. Ay, hintaman kitahan ba daong ang mga nuad damot ng lukaw? Anya yatintin mo akin nanda. Jay binugbog ko abalang akamutay. Iya mga not na makaulaw akamutay, anay lao. Kasta nga ta? Ay, sayang ti baboy ka. Ay, salbag na niya babaay. Sino ang babae? Jay, salbag ang babaay Apay adi na imbaga ang makaulaw gayam ti kamutay. Ngayon nalak iti masakupan da. Ay, jay laki di makaulaw akamuti dahil tayong bugbog ma. Naulaw iti babaw. Ay, darong ko na niya babaay. Ang sango ka may kindi kapitan. Kaputawan ni Kapitan, siyak timbagana amang sango kada kayo. Ala, ibagayo man niya tinapasamak. Apay apabasulam dito yung atao. Iti napasamak iti baboy mo, nanatuya. Kasanaw, di na matimbagbaga ang makaulaw ti balang akamutay kagawan. Saan ko nga amo ang makaulaw ti tinakaw na? Napanangala at di na impakada, kagawad. Saan mo ba't ngayon mula di kamuti abalang? Uray saan ko nga imula Tamas ako, pak tinangalaam, nana. Takaw mo't lang dayjay. Tadi mo mo't impakada. Saan amay bilang atakaw? Ta saan mo mat amula? Napan ka iti masakupak, adi mo impakada. Sa maysa, anya ko mga iti basod ko. Binilin ka aya amang pakan iti kamuti iti baboy mo? Basol mo, ti saan mo pa nang ibaga ang makaulaw ti kamutay? Ala, Puston. Sika na natuyang,
trespassing ti naramit mo. Ta nagbasak-basak ka iti masakupan na. Mabalin ko nga idarom iti trespassing, kagawad. Ket awan basol na iti napasamak iti baboy mo. Anak ko yan. Sikat yakid daw iti pamakawan. Kapo ta trespassing ka iti masakupan na. Anya, siya ti may nagreklamaw ta nagkuri paspas di baboy ikaw. Ita, siya ti dumawat iti pamakawan. Ayan yan, siya gayam ti nagbasaw. Ay nanatoyang, madingamin ti agbasak-basak nga agala iti saan mo ako kwa. Balang man, wenno saan. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay! Di naman tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofer Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sabay asagot tada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan.